Alhou shikimthi. Oni nalo kipisha Alhou shakela. Ayeghi lo ye kuko kiki akukhui beghaini. Kima nyukhunga la ye Alhou kupu, ralo kuna la, alo vini akeu, ghili kümsü valo sikhi, alo kipishani. Ayeghi bo yini we, na meghi la, foreign la izu cheke tu izi ghainke. Kima ni chukucho, ye kunga la ye, nyukhumsü palo ke, alo kümsü shine. Akwamqo, Alhou tsa hukuthu jilono, shina kutola chilo gana kene ti chilo ta keu. Kutokugho ikithiki Alhou tsa inlo. Alhou tsa kümtsü phipi kumoe. Hamna msa kelo shikumtol kepu. Hamna mzü tgha kelo oghapkhil kepu. Hamna huiza kelo olapiyel kepu. Hamna be thamno na akela be thakulos kepu. Hamna nuna kina ka thukusha akela Alhou no oloji kepu. Kümtsü ghola kütanke. Nuna phukha be ase thau be. Mama nuna azü thakha be ayeghi chu be shena ba ye na chipla. Nuna kümtsü akeu tol mananke. Alhou tsa kije chilva kela nuna ki theghola uno. Thipe khipu. Kiu ghulo ki, kiu sala no kiu. Pe thake bukela pa ki kana chalo kümsü shi. Pe thalo na aghung khala gala. Kinim shil ben shani. Shikimthi keu pesü, nighi shemzülo. New Reverend Doctor Phowato Sema, ESWSBK, eno palo jimi. Tina lo no WSBK kukuhou, akhano lhotsüni ta cha akeu lo küpülümi, kümtsü lo shikimthi ani. Akupugho jeli khilvesü kemu kümtsü shikimthi. Eno aphaghi na hipau lo, ni chineu Reverend Keheto Awomi Pastor, eno ni chepkishiu Khehoni Associate Pastor Women, Nthiküzü Atoka Associate Pastor Youth. Pano gholam la kha kimi, shi Planning Board lo Nthiküzü Nihobi Archumi, Planning Board Chairman. Eno aphaghi na pala kükami, ni kükau Obed Ato kükau, ni kau ka hoto, ni kau je hoto, ni kau bikra. Pano khije hino, ashe kipe angu ye kipe mi khapu ni sasüs kela, akhe lono shikimthi ani. WSBK staff eno ni speakers qo sasüs keu, Nthiküzü Ploto. Ajeno Ploto keu Plopin ni ni sasüse. Nizakishiu kivili. Nizakishiu ni gho na aki bishi ni sasüse. Pama ya kupa ami kusha apu atsai ani. Po venamo ni pa gho ni khusa anani. Pala libe kinim la veskemi. O pa ghin shiveskemi. Na kümtsü khushi shikimthi ani. Doni wa ho tsa chilo na kin shipu. Khavena ki ho ina akhon qo lo sha sala kin pin shai. Akhon qo. Alhou tsa chiu keu pesü kinim shilo. TV khüsa pana, computer khüsa pana, phone khüsa pana, kiu kiu sha na mo no. Menu lo ju magada khalaye, pano instruction pa magada khalaye. Achip shim la na. Alhou tsa to mo chimba keu hu. Agho kimthe no ningu menu kecho. Vethamla vekelo, kübang vekelo, kishingai pavle inju pano. Tiu, hiu, hu, ipi kije berengke. Ba, Bible ngona pa ni gholau no. Christian shikelo, Christian shikibang venen. Bible lo kyo lo kilo. Ai kya gholau no Christian shikelo, aha sapu shol de kyo genyum no. Ithulu kyo ani. Yeno mle pepa ke tu itishi, shipi me kimi ye kungala, alo kimi shi khadani kyo zapes, nyung krak sa jine kutani. Sheli Bible ki phiu pamana, aki bishi Bible pieces ke, ono shikimthi. Tene tipa ghola laki, Job ake do 28, ajo 10 le she pepani. Job 28, ajo 10. Pana atukhu, shupho alaghesü ilokelo, pa hethino, ame kushotu ithulu chene. Pana aghiche, aghimeshi, atu chupho, hepho, shopho, ilokelo kila, pa hethino, akukuputa akeu ithulu chene. Nampeu no, itsa ipupu khokhupu itsa kheno, Alhou ye keu shile bangela tipa aghokulu shipu, kutu küsükhipu, chupho ilana pa ye, akukupu kutomo ithulu chene. Paulo ne ithiu, keu khima kela chüpu pesü tipa tsüzü toi kulhave pu, Ne kizü keu angila tikita mighi ane pe akeu pa tipau ithulu keu ghono mighi cheke. Kemu Christian shiva kemu khunoqo no akughupu ane kusho. Aghi shaghi no shi tsupho ilo, ani thine tipau ithulu mpegela panongu ye. Lot ni putoi athau ve chene. Panongu athiu dio ve chene. Kemu Bible tipa akeu ye. Aghi che, aghi no shipu athu tsupho ilo na pa ye. Ni eno keu no tsupho ilo tipau ni hethan. Keu no akughupu ti ithulu chene. Akughupu ti ithulu la tu ye dio danyo. Hiya lo kepona. He wona aghile pipinane. Ningu no bothumo kakulo jona pa ye, bothumo lo agho kipite qowa na shi. Agho kipite qowa akeu lo, küthü yeme ro azüke ke azüke. Kemu patient gho kila ye, shuna ai, onikto ai, akughuputo ai. Agho kipiti, Eden ghutulu no qo ipeghi pu qo akeu lo, küthü ye azüke ke azüke. Kemu agho kila kila, akughuputo ai, onikto ai, shuna ai. Agho kipa ye pakta keu. No ye apu shighi ke, no aza shighi ke, no apu milimi shighi ke. No Christian ke pighi ke, no pela ogho kile himla le ye, shuna qo keu apu. Shuna qo keu aza, shuna qo keu apu milimi. Shuna qo keu kibo, shuna qo keu kukuhou. Shipen shani. Kuna kukuhou la Alhou ngo kimtheu no, kiches keu, miches keu kikla no, sa phe pa pegela, chilo kebang keu kahai. Chilo ketsala keu kahai, igho kahai, kema gho kimtheu no keu she kela tipau tsalu kela. Payo she Solomon kya. Ni sadaka miye, ashinem no pipe keu ye next to Bible. Bible shela, ibi ki hijin. Ashinem no pipe keu thiu ye ghechini, kitsala chini, msake bani, ba gon no chipche. Ko hon wa kini to, mo shibu keu pingela, Alhou la azaz keu mana ba piche moe. Akhonqo, ningu shikipi ithulu no kungalo nge ghaumano, ashinem no, akighini kutomo shuve. Akhon akighini kutomo shuve. Eno Alhou no kiu shile kela tipau. Mla thulena pa ye, akoho ye alokhong no pono kwa. Kunga kini ono kwa. Kema kola Alhou, ngo kimtheu kahai keu ye, aho kum kaba no kwa. Aje ye kinim kepa thokha shi ake toi. Aje ye kijem kepu ina mo kuma tim kuphum lage kijem laki toi. Christian kepu Christian ngo kimtheu kahai keu ye. Kijem kema thokha ina mo kijemi. Kan kinimi ba ngemo tim lojimo kemi tim kumo kemi kan kinimi shi ake toi. Kema Alhou ngo kimtheu na lo ngo na ba ye. Alo ko no bukum zap khai. Ningu athu thupho ilo inke gauno lo ilo kre saki. Corinthian makiniu. Akeno biti arjo taichelono, chigla shikutolo shi, yepe bagyu pisini. Corinthian makiniu akeno biti arjo taichelono chigla ki, alaghi thokhalo, ningu tsada khike, ikemu un khebe moi. Ningu ye amle tamu juive ke, ikemu amlo hauve moi. Toku, ningu shiki rime khike, ikemu Alhou ye ningu khebe moi. Eno ningu hekulu khike, ikemu pithive moi. Chighi, pulha kuju ni phimpelo Jisü kithi pepa cheni. Tishamu no Jisü khughi ni phimpelo ni thulpene yeke, chighi lakhi. Jisü le ghamno ni khuku buju, akithipulo iki bepetsa acheni. Tishamu no ni phimpeu hipau lo pa kukhu ithulpene yeke. Ningu Kristomi, küpülümi kümtsü no hipau pepu masane. O shipivi vekethiu, i shipivi vekethiu, Jisü no pepu ketoi, khua khitsa kepu, ghicheghime, shola ghebe nama amtsüm kena, ahum kena, Jisü no, ishilepkea, Gethsemane ghuthu lo ipha kela. Oi po, arukhi pa lo no peu vesü mo kesha, kemu igho kumoi, ogho shilo, ne ogho ne shi. Ayeghi lo lo khanle ahu kümqo peke shola nthono. Emo kucho, ipu kahava kyo, iza kahava kyo, ikicha itu kahava kyo, ipu kyo daghi, kümsüna nthono. Emo kucho, ipu kyo kümsüna nthono. Kemo tipa hechenge pu kumo. Tiuma kümsüke pu kumo. Ina ishena peno, ishinke ghono ina okisheluke, no igholo ngosülo. Ano Jisü ghi, kuna unkya, ina une peno ighena shi. Tighenguno igho kumo ke ogho shilepke. Alhou no, pagholo ngo süpu ba kutu pe. Püjisna tipa nyung shikape pane. Hekulu khe, ghime khe, junda khe, mun khe, he khe. Kemo pithibe amono shi. Ningu no aküpülü vecheo no aküpütü shi khana ba ye. Ningu ye film la apu teke. Film la apu ye dakuna he khe, ghime khe pithibe ke toi, akümza shi pithana ye ba she, khala ye, pano tol vechene. Kristo gholo no ime no pa ningu apu, film la apu toi, ime anke mo itsala ighina phe, ime anke mo alo kungno tsala ighina phe, ipi, Jisü no shikakeu ghime gholo no ime no pa kutu no anke mo, ashi gholo no Jisü kimi shinkeu, kusho küsüpu shive nani. Ningu no, hile thula keu, achinemi, akedo mkukini, akedo mkaju mkukini lo. Achinemi akedo mkaju mkukini lo. Pe akeu ye Alhou tsane pe akeu ye. Israel mqo, inama kumo, Moses nama kumo, Joshua nama kumo. Ikemu Canaan yeghi no shikimthe no keu yeghi ke ghenguno, mithemu keqo ye Canaan yeghi no kule pheve nani, kimem kakulo ye mukule pheve nani ipi eve pani. Süm Bible lo kule pheve nani ipi eve pani, ngo phirlo. Kütami no kumoi, ningu kungu lo ke ghenguno, no shikipive avi hupu shipu shipive. Kemu shipive ke tu, kutu kepa phe, küsükhi kepa phe, ghiche ghime shi shupha kepa phe, itsa khana akiri shi kepa phe, ishi ke tu no Canaan yeghi lo lomchene. Israel mqo ye, Egypt lono Canaan yeghi lo sasü lo kegha lo ki bishi lo. Ningu saunyo kuta keu, ayeghi palono kughala sai kunyo kuta ne, küpülü mqo. Tsükhi tsüghi keu tsala, pasa pügha tsala, kutomo ningu lo ighi acheni kuta ighine kuta ni. Ningu no ipe kula akedo 14 aro 15 16 lo jona pa ye. Ipe kula Exodus akedo 14 aro 15 16 lo jona pa. Israel mqo ye Egypt lono alo kimishi Canaan lo chekemo. Akuhu züghi shol gela pano ngo msare künau chepe ngo ve. Putle Israel mqo no pipe pa keu ye. Ishi nge zükhu. Egypt lo akha kheshe no na ku chunshi gela chu akeu ba thono ipive. Moses no tena Ampeu lo, Ampeu ki shinkia ipi keu lo kilo. Ido kevlo, ido kevlo, künau che kevlo, azu halo, azu halo, azu halo. Azüghi kula ghi tiye ghathal kemu züghi kumoe. Akümsa pu züghi shae. Kemu Alhou no azu lo, athiu ido kevlo shi. Alo. Azu ye pane. Kümtsü no ake azu süku pe ngoe. Le Alhou no. Ino kulu kelo oxy pe chekeu. Azüghi la hesü. Lale, e Alhou lo la. Azüghi la hesü kelo azü no kisheve. Küpülü mqo, ningu hekthela pasa pügha ocheni. Ningu kizü azüghi kula gha ocheni. Athiu ido kepu kumone. Kiu kiu shakna ma zu hama sene. Ningu no ithulu akeu ye akiyeu ghi yeu chene. Aeroplane. Helicopter ghi kungu no yeu ane küma gha, kemu küma dolo kütüka akeu ye. Akeu no, khüngüsü no kungu ye kuwe pu bani, pa no khüngüsü ye kumo kumoe. Kemu helicopter ye ticket katila na mo. Kutani. He khüngüsü ane bena bai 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 ni, ningu lagi ticket kati pi lom la be. Helicopter Christian. Helicopter Christian pa mo khane. Akha pungu phoi ghi ghi ye chem la ba ne. 1000 ye ghi ghi ye chem la ba ne. Bolero ye ghi ghi ye chem la ba ne. Ai bangtul ye ghi ghi ye chem la ba ne. Helicopter Christian shikepu kumane. Ipu kungu lo nge menu wa akiyo. Aeroplane shipu ningu ye. Ayeghi palono shikimiu tsülu ningu khüngüsü kungu no. Ayeghi lo kini ka kungu no yeu no masa keu. Alhou no aza za keu pa keu cho. Israel mqo azüghi msamena. Kemu Alhou no kupho no pano azüghi lo tolve. Lo keu lo msanya. Ye park la Ampeu pu, apha no la Ampeu pu, na chipu tsakma la ye, Ampeu pu muni timi kushiye pe mo keu, ye, ti chikümsü kepu. Ya khoto kutu. Kepu tipau kükümsü lono, ola shilengeu, ila shilengeu, ghola kütau kümsü sana pa ye. Israel mqo ye azüghi kachel veke, kepu taghi azüghi tholono chim kono lo gela azü no pütsa khile keu mo kesha. Bible lo kelo ye, Egypt mqo azü no pütsa khile ba mo yoga he. Azüna heqhipeveke, ahu ape qoiqhiveke, qoiqhiveke, ideghiveke, azüna heqhipeveke. Kethana pütsa qhipe ba mo ke. Yema hula hela ne yeghi pu bana heqhipeveke, hedapeveke. Alhou tsa ke chilapu. Niu ghalauno, ni hilauno. Kiu ano ni mlala ni kümsüla kümsa akeu ghalauno. Kümsüvena pa ye akümsa pu ninguno. Aiza ke do hapithu, aro kila phiri kela. Msa kelo. Nona azüka thau kelo. Ino ghala nani opti khibe manai. Nona azüka thau kelo. Opti khibe manai. Daina lana paksa piti khimo keu. Rohu no ghala manai. Azüka thau kelo opti khimanai. Israel mqo peksul vekeu rohu no ghala nai. Aiza hapti tha vekilo. Küpülü qo. Niwa Alhou tsa pa shonu khupu. Shiki va ke ghono, shiki bibi tsa chulva ke ghono. Mtato shelo niwa. Azü kathane. Khümküsü kuphanu kathane. Amighi keu kathane. Tiba tol ke mukhu ala unche. Shela tuku. Suphai lono. Aku puti thul jene ba keu. Tiba kona atuku ke cho. Tiba kona azü ke cho. Kütami no chimla kimi no kiu kiu shagna ma ishi, timi, hana na tachi tokuna Alhou tsa chulveke ninguqo no pütü da phagna la, achipiu kümla mla na pa ye, achipiu mla mo kemi, saje, paha na akyo de, obe chone thunani. Ningu ipe kula ke do chire punglo, arum kup atsa ayale kani. Ipe kulo ake do chire pungu, aro mkukthü lana mkusi. Israel mqo ye Asahel lo cheke kulo kila kemza putoka thile. Ikela panongu lo phusü kela a ala kila azi thule. A ko je Mara. Mara. Aza ni ke mukhumza yemla. Atüghüna keu mo shila ma azani khumtsa ye sula mo. Israel mqo no Moses vilo mthoke. Kishiven kya? Moses na stala ki khilpu ichena. Amma zikhi ya ki shiba azda sigila az shibve. Tisha tharu. Ya ze shibva ke ma agho kila ki, azpu kila ke, timi lakh lakh shekeu lumkha mo ke, tisha tharu aru kuzilo, tisha tharu. Panongu na kesese ala kila erige tipau je ila. Ila na erige lo kila azpu kitsini, amsa bol hosina ge. Eno panongu ya zel ke chumona, amsa bol khola operation ngoloi. Achinimqo, WSBAK staff, WSBAK khola achinimi kiptimqo, eno ni sukunimqo, ne topic hipau ye ni bula timshai. O, akwam tiki thaine, akwam tiki thaine asha ulo. Ningu achinimqo Moses toi, Salamo kuhou no ikuhou no khumtsai keu ziya gha ye. Ningu azütipa shipivine. Salamo tipa no lumkhamana gha ye. Ningu akom sasü ilam lo mo kesha. Azüpu kitsina keu ala amsa bol hosina keu lo mo kesha. Kushie no ye. Oku kuhou sasü no Mara gho kilo mo ashin keu khumtsai keu zalo. Akhon pa chinimqo. Ningu Moses ta mla zikhi shine. Moses ta daga a thelo ne. Moses ta daga a chini the shine. Moses ta Bible kuphu kola daga a the shine. Moses ta daga a hopsa ke kola a the shine a chinimqo. Kushe ningu. Service sa chinga. Service ye de retirement shima ke dolo ke de. Ke mo ningu service mo ke ningu ministry ke. Moses ne Israel mqo no kha ke thei, ningu achi mqo no kha chenge mo kya? Ye kha chenge mo kya? Salamo Moses ne Israel mqo no kha mo na ga ye, apiashe, apiashe. Jisü no Peter vilo, uthukthuk tolo, noi kime cheni ma, noi kime cheni ma, noi kime cheni ma keu ye, aki kha keu ye. Kushoktsü sala, shou kelo, bere qo ghenguno akhütsü pene ye pe ake. Jisü uthukeu je hi, noi kime cheni ma ipi, opsa kya themqo. Khilemo, ningu degree lono lhokha mone. Ningu certificate lono lhokha mone. Ningu degree ya hukha, kha kha ya hukha. Ikemu ningu commitment ningu Alhou lo pikhipa ke tukha Alhou sükütsa jike huno. Ilo Alhou no chest kha kha ke. Alhou kani hanye. Ahu kani khakhilo. Bedroom, sitting room, kitchen kümza pu khakeu tipau lo kungno lo ngwange thono. Achekula Alhou, shesabi Alhou. Akina aka khopa achekeu ai hemla na atho khasha pa kega. Wow, akikibi, wow, Bolero, wow, Scorpio, wow, Aropi, wow, akikhe. Tipau dolo khumo vena pa ye, te ko galo chimene sakna pani. Kumo. Ahu ka khakhi lo ke tu, kile lala, che sainke. Alhou khoinke. Ningu no apostle mage do toku, aro 10, pu 16 lo nena pa ye 15 lo. Wow! Noi pamlane, hi pamlane, hi pamlane tu kukutse. Kutia akütsü. Pecho no Paul ve tipe, kema aro 16 lo ye. Ke, yan, bionu pamle pingene, pa kishi, ne kishi, che kishi, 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 ke kala te yan, bionu pamle pingene. Ta aro 15 te appointment order kena. WSBA ke office lo hile mla pen, tipa mla pen ke appointment order ke. Ke appointment order ikhi pesa Alhou, kena pa ya Alhou, ke pimla. Ye me ka aro 16 la keu, lüthuna Alhou sasü küptsa keu na Alhou kena. Putipa huna appointment order tsipa ba ki ba fulfill shinyu ye, e ka aro 16 aphe ke cho. Ka aro 15 la net ba phiwana, net ba na, hi ba net ke ke, mama te da chi. Alhou kempo, ningu khonhe, Alhou pe masa, ningu hezü Alhou pe masa. Eni kodla ako lukha akhegina lo lhokti sinainge. Ako lukha akhegina lo lhokti sila tim kuno kile iqa jengele tipu. Ya Alhou shina, aji kushohu, ohi iqa jengele no baptize. Aji peheje kile iqa jengele no baptize. Akimi khashile jinga azahu, kile iqa jengele no baptize. Ho, ina khagina shana. O panongu ye khagila achighi panongu piteni. Wednesday jighi akhine khitsi shijeni. Wednesday jighi timi akhala khe akini chipo ho jeni tipa jiye kimo Wednesday jighi. Kisa agilo agilo. Reverend Pastor. Tijo sa pa me chunga de tipo khathai po chai. Ni jiye shiktheni. Ye khathai ni mo ya. Taulo shi. Achine kono beri ku pekeu kine ku taigela tipau mthaye ku kyo pingya. Yuko. Moses ye pau timi taghi thaye tipu pa ya phuje ke, phulke ke mo khumzaghi ke, shipinye ke, ya ke ke mo lumkha pa ke ta ai kasu ke, azbu kisini, amsa bol hosini aghi ke, kyu taulo kya. Akon ko taghi thaye. Akon ko mzthane, Moses na tukusho, akse kona azüpe, Moses na kirin shena, mana shope sa akon ko loje, Moses na kirin shena, asümpo na akon ko, ashulpe. Akon ko tehiye, athaghi changa la, apthighi changa la, aikon changa la, kirinele changa la, kuite kwa lo kushe ita akon ko, akon ko ya akul. Mero, aghi alu akeu tipau chini shiani. Aghi hepo ila akhi na tsingeu ye hepo tine hepo nenge tone hepo kumtane hepo mla. Aghi lo khi kena ogola hela sipana nge tono hevena pa heleve ke chikim ka hevena. Ni wan pa kha shopuli hevena keu ye ni ko ne akhuchike kula ke agine. Achine mko. Akha hepo je keu wa mla hemgane kaha. Niwa tipa pighi ke ghulo kya, Moses na tipa pighi no cho. Joshua na tipa pighi ke ghulo. Joshua na yalo ke pushi. Kana ne ghulo. O timqo salolo no shi niwa chinemqo. Itiji. Hi niwa Alhou tsa. Ka kyo lo nyo opela ene ipela. Asüqa ki, vipe sa kuhumqo lo shipu. Aghomqo bala thaku be, ena kungha lo unkeu, kupulu, pulu benshai. Nila Joshua keda tsini, aro kutenda lukhela, timqo le shikha ai. Kuta benton daina ga ga, ule kla ke, time akhe kini, mama akhe tu je ku, mama kumo, ina ye ti umo chilo thono, ipi kutsa ke to Bible pilu. Yoko na kuta, thai ke lo no wai. Igala ye aghütemi likhi 36 pithiletse. Aichikhive. Eno Joshua ye ayeghili ki ihi qa ai. Kushive kea, kueghauna ye pi qa ai. Ampeu Alhou no Joshua, ithuvelo, ithuvelo, no kini chilva. O wala akemi, hamna ina za sumo kyo nyamga luvai. Tighenguno na thine kenchi kumpu thiva kemele msana thu ide auvai. Amlo kumta dahavai, ina anga ga sumavai. Sime shi msani kumo, alaga hamlo ye. Kole kiti kama wani ko. Joshua na alaga chiri kini kemtsu kuphe. Eno injo kelo ye, akha lo pukala ye. Akha lo. Ei, nilo, kuchuku. Beblen piu ye ino kumsi che kelo ye. Khamla na ye dene chuchu. Ino so pa ye. La. Chilo mo kumwa. Khana na KG 2. KG 2 mo tomo bi. O silver na KG 2. Babylon na silver pishi so. Baza khola kan kula ko na. Achi shimo bi. Kishime kan peu. Wa hipau ye shikimthe mo gela ni lo ko ide shini ishi peke. Aza zupu Akhan, palaga, pana peghi keu nhemgha khoi pikle ve pu hekhele ke thuno, Alhou ye paloghu idemo ve. Alhou ye paloghu idemo ve. Ya Alhou ye aloghu ide akeo. Alhou ye pa mekümala nankeo. Ningu pa gholo pa ye. Kunga lo ne pi Canaan eghile lo ne pi Egypt eghile lo ne pi cheni pu pukaven shi. Kunga lo ne pi cheni pu nga Alhou na aza tsümo keu chukhu shive. Kümla mla vena pa te pukava ke. Ola gha ye timtol mathono. Olime timtol mathono. Nisha ye te timtol mathono. Kitiqhene kime tolmono shi kughengu Alhou no aloghu ideve ke, tolche kime ghi msauve ke, ghuve ke, athiu dove ke, thine kime shukuma kha kime ghi msauve ke. Kemu kughengu Alhou no aza keu kiqhilo Akhan no shikuve kelo Alhou no paloghu idemo ve. Ningu qo Alhou ye ningu thaghule idamo. Otheuni pela, ithani pela, aphau yalo ana, kithalo angemo, tokulu shilmana angemo, saichina pekeu ye, kiwa na ningu kumsilma sa ye pu aghil, aghem thala. Ningu Lamentation, akumla kaku ageno 5 ajo 21. Akumla kaku 5 ajo 21. Ni sachile so kha, na akikan tsikeu, akumtan tsikeu, akina kan tsikeu, ala ni khisimu kesha, ipi Israel kono akimi khoi. Alhou no, panongu sachile so, akina aka ala khikeu, ningu hipalo ithulani, ningu khoi shi, shikipini, kunga lo nge gauno, ayeghi hipalo, achikiu ala, aghimo ke thakle ye, ningu ye khile, himo tokulu ala unchemo. Lo akhulo shive langi sha kunga lo nge gauno. Athurlo. Ningu no Kükami Kaku atughu akeno 19, ajo 5 lono 9 lo lukelo. Kükami Kaku atughu akeno 19, ajo 5 lono 9 lo lukelo. Elijah ye Horeb naghutolo ikhopa ye tila akükau msana tila itsüghepu, pa ye msa khotla mai. Pa ye mzü thive, pa ye akhulo shive, pa ye asa samom thave. Le Ampeu kungu meghipu, pa ye kala hetse, ithulo, ithulo. Asho, eno azü, pa zala pa ye skebana chithuve. Kepa ye wo, namu si khaye ke pa ye taghi ichi kita zi deuve. Kaga kine ghi kungu neghi pa ye kala hetse, ithulo, ithulo, ithulo. Asho ngo azü pa skeu chue. Pa kaba azalo. Hoti tolo mztimon o sine narto tolkeu. Ningu no Kükami Kaku atughu akeno 19, ajo 5 lono 9 lo ithulai. Lo akhulo shiva kesha. Kunga lo ne ye, aghili kuta kelo no ya ye ni pala khine ma ko yile khap kelo no akhulo shiva kesha. Itishi Ampeu kelo, ashuku kitheu sipene. Kunga tomo keu kutolo lhomo keu kuka kumto, tsichekeu ashuku kitheu sipene. Ningu khuno qo, ishi shikipipi ithuluva kelo ningu. Yesheya kikihi 30, aro 11, 12 le ipi pa keu. Leshe 30 aro 11, 12. Nono imlo küsa, imla ghile pesü ilhekeu shivetsü. Nono yu küsükini kulhokini kümtsü lhakhivetsü püzü, ala kivi pesü ipu veke ye inakhoi monani, Alhou she, Alhou she. O lhakhitsü amo, o mlaksa o mlakina lhakhiva amo. Kyo lhakhiva amo, Alhou ye lhakhiva za kyo mo nono. Küpüpü tipau si je pe ngo agha ye tipau philo ngo kepu. Kukchona Alhou lo shipivetsü po shikimtheve za kana pa, nga phangna lo kelo no. Alo kivi zatma sava, aphangna lo kelo no kro zatma sava, aphangna lo kelo no akümi shima sava. Apostle magi do 13, aro 47. Apostle 13 aro 47 lo. Ino kishir keu ye. Nono kipe kheles keu ye. No pela Juda kumomi. Alhou mthakemi nhekithela. Akulu khipula shi to ishimene yake. Eno nongu kishou keu ye, nongu pela aye khagolo khakulu küpü shipene yeke. Alhou she, kungolo pela no, time kivi pa ko aküpü, shil keu kha khuvena pa ye, te kungolo ngi kupa kitho. Küpülüm ko, wakela ningu. Alhou mthakemi, aye khazülo, ningu aküpü shine, ningu aküpü shine. Chukime tsüne, alagha tsüne, pula mpene, nana ishi meghna mo nana isa khüsüpu, omkhalana, pula keu küpü ye keu, talo kya, te keu talo kya. Noi pa pula ne pula mo kya. Kungala ye tutei ke kono un keu tsa, nyung he bala be pai, nyung na isa shirpu, ajo. 5, 6 lo jona pa ye. Aiza 35 ajo 5, 6 lo jona pa ye küthüne phekele thungai. Kima khone shi 5, 6 lo. Kungala ye anhethi cheghi chemighi. Kulo masinhe mono. Aksi pe mono ulnai. Ye shi biwa ke. Kungala ye apkhu cheghi chemighi. Kulkulu mono ilunai. Kungala ye akini kukupa mighi. Ku kya kish kya pi kuma le vero chilo ne lonai. Kungala ye mbo muzi mighi aluküsü sheghi lo, nongu Bible lo philo, de shi pime ke qoke, de shi kimtheme ke qoke, ayeghi pala phau kumana gha ke namo, kungala ngelo ya phau kupukla ghi lo inke sa baike. Ayeghi pala na kiu kela amle me gha ke namo, kungala ya amle me kahan ilo inke sa baike. Shi pime ke qono, kungala ilo inche. Ninguno, hile hi, dress ithulu akeu ye. Sheli phizüle ke de Johana tsakira ke de bida ro 14 lo, Jisü na keu ye. Wa ngao, ayeghi pau zü shekeme tüghü thina ke na, kemi na tsükeu zü shekeme tüghü thimoe. Nono tüghü thina chegha ye, nono tomlana chegha ye, no ya Alhou no tsüchekeu zü kimi hiu sholkena thono, kuchou kuchou sholmo keu. Yo kushega bana ba ye. Apo, ano, Alhou no khina khina tsale ipi, acheni kona picheni, ni kula gele chike. Ikemu tiun chip moe, nan gon o khina khina tsikeu, nono ithimasa. Christian mi kungalo keu, atughu admission ye forgiveness. Akhina khina tsikeu. Akhina khina tsi shimala ba ye admission shimpege no uniform panchemo, no kakun hemgha panchemo, no class lele kanchemo, no exam sige buka, ye no promotion shinchemo. Kema akhina khitsi shivena pa ye the, no ye kungalo ke no golo no admission shivena ke, no ye aghime thunai, no asakhi thunai, no uniform panai, no homework gho thunai, pulu no mla ke pulu thunai, mla vena patai palo no ta ke mark gho panai. Salama akhina khitsi shimana gha ye, ningu de isa khithem ke pa ni, agon ko. Ningu no, Ibrahim age do, 13, aro 13 lono 16 tolo kelo. Ninguno kungala chekeu lo, kükna chekeu, angu no khalau. Ibrahim age do 13, aro 13 no 16. Wa küpülümiqo, ninguno wa chekeu angu no khalau, ninguno kükna chekeu no ala khalau, ipe no lo, kughengu Jisü ghi Jerusalem, hechesü khalau ipe no akukuju aghime, ithulu püghi cheghi meshena, aru aja khalke. Ino ngo chekeu angu no khalau ipe no, ningu Jisü toi, ighi cheghi meshena, aru aja keno lo ipi, Ibrahim kapula ipe pa ghi ithulu ani. Ni alono, Alhou kümla mla keu, ighola hilau no mla keu, nalo no, Alhou ghola hila keu no ipene. Ashe khashi. Ashe khashi. Piyeküsü. Akedo mkula kilo. Alhou ze shede bani. Alhou kumna aphuri kithe tipau hu. Akijelau, akushulau, akikhelau, mirigela kümtsü atho. Akijelau, akushulau, akikhelau. Kilometer khanene kinena, akhedi aya pipe. Akhene. Nyungno. Shina Alhou tsa chilvekeu, Alhou tsa na mirikeu, kighe Ephesian kakula phisiveketei. Aha chipishikemna, hi aha chipishikalo iloncheni thono. Ahu tomo keu ilonchemu. Ahu jelo shulo keu ilonchemu. Kuna Alhou na azaskeu, chikila khaga dipau hi. Akijelau, akushulau, akikhala merigela, khe, mishari ke iloncheni, loipala iloncheni ma. Nyong khaja ki bishikona simone. Kupulum point mo khaja ki bishikona simone. Ye tishi, ye tishi.